dla. Hižo du. Hanka. Sy prajił, zo mje šěruješ, ale nječiniš toho. Ach, hdy bych ja to móhł. Ale dźědo, tak stary ty tola hišće njejsy. Pój, ja nochcu ničo skomdźić. Ty mje hišće do rowa přinjeseš. Mje wšitke stawy bola. Tuž so trošku posydni. Hananiaso! Hananiaso! Budź strowjeny! Dokal chwataš? K měšćanskim wrotam, Marta. K měšćanskim wrotam? Haj, tam powěda diakon Šćěpan wo Jezusu z Nazareta. Štó je to tón Šćěpan? Wón je jara mudry a połny miłosće. Wón rozkładuje Jezusowu wučbu a je ludźe njesměrnje woblubowany. Wón powěda wo Jezusowych skutkach a přeco wjac ludźi da so wukřić. Farizejojo maja wulki strach před nim a jeho jědźa. Kiž ho wušćišo, spytachu jeho zajěć. Wo Jezusu wón rěči? Št, Marta! Dočakaj, přińdu z tobu. Chcu jeho widźeć a jemu připosłuchać. Dźědo, ja słyšu stajnje te mjeno Jezus a Mesias a wumóžnik swěta. Ale dźědo, ja jeho njewidźu. Pój dale. Pšš, nic tak wótře. Kedźbuj, to je jara strašne. Dźědo, ja so njeboju. Šěruj mje, šěruj mje, šěruj mje. Powědaj nam dale wo Jezusu. Haj, powědaj nam dale wo Jezusu, powědaj. Jezus njebě jenož profet. Ně. Wón je so za nas wšěch woprował. Za nas woprował. Je na křižu za nas wšěch wumrěł. Za tebje, a za tebje, a za tebje, a za tebje. Wón powjedźe nas do noweho přichoda. Wón je tón Mesias, kaž w pismach připowědźene. Mesias. Wón powjedźe nas do Božeho kralestwa. Božeho kralestwa. To su wšo łži. Jezus z Nazareta je Boha hanił a přećiwo Mójzesej a našim wyšim měšnikam rěčał. Wujo, ty łdźiš! Haj, ty łdźiš! Ty łdźiš! Haj, powědaj! Powědaj dale. Kotreho z profetow njejsu waši wótcojo přestřihali? Zabichu samo tych, kiž předpowědowachu přichad Sprawneho. Jeho přeradnicy a mordarjo sće nětko wy, sće dóstali přikaz jandźelow a njejsće so po nim měli. Haj, haj, Što je to do hary? Saulo, pój dale. Naš puć je hišće daloki. W Damaskusu na nas čakaja. Wěš, zo je wyši měšnik njesćerpny. Dźerž hubu. A konja. Čehodla zhromadźiće so před měšćanskimi wrotami? To rjene jo. To njejsmy wjace byli. To je Šćěpan, młody diakon. Wón powěda nam wo Jezusowych skutkach. Je to tež tajki přiwisnik tutoho Nazaretskeho? Haj, myslu sej, haj, to wón je. Ně, ně. Što? Hlej, widźu njebjo wotewrjene a Syna čłowjeka při Božej prawicy stać. Tutón čłowjek powěda přećiwo swjatemu městu a přećiwo zakonjej. Smy jeho słyšeli powědać: Tón Jezus Nazaretski zapušći tute město a přeměni přikazy, kotrež je nam Mójzes dał. Budźemy wšitkim tutym přiwisnikam našu hróznosć pokazać. Za někotre měsacy, wěrće mi, nichtó wjace wo tutym Jezusu, kotrehož su w Jeruzalemje na křiž zbili, njerěči. Powědaja samo, zo je na třećim dnju z mortwych stany. Tajke basnički wo Jezusu a jeho wučbje bórze nichtó wjac njerěči. Wo to so postaram. Kamjenujće jeho. Ně! Ně! Božo, přijmimo jeho ducha. Kamjenujće jeho! Ně! Jezuso, Jezuso, njelič jim to za hrěch. Kamjenujće jeho! Ně! Čłowječe, što je wón prajił? Jezuso, njelič jim to za hrěch, jeli sym to prawje słyšał. Ale Sawlo, pój skónčnje dale. Njetykaj so do tych ludźi. Naš puć je hišće daloki. Jěchajtaj dale a změjta mojeho konja sobu. Ja. Ale Sawlo! Znaju puć! Sawlo, je hišće daloko! Jěchajtaj dale! Njelič jim to za hrěch. Jezuso, njelič jim to za hrěch. Što sym to činił? Sym małeho muža zasudźił a su jeho kamjenowali. Čehodla? Sym morił. Sym moro. Ně, to nochcu. To njejsym ja. Sawlo. Sawlo. Štó je tu? Ja ničo njewidźu. Sawlo, čehodla mje přesćěhuješ? Štó ty sy? Ja sym Jezus. Sym tón, kotrehož njepřipóznawaš. Nakazaj so a sćěhuj mje. Kak? Što mam činić? Njeznaju će. Stań a dźi do města. Noš wot nětka mjeno Pawoł. Pytaj ludźi, kotřiž mje znaja. Sćěhuj mje. Čłowječe, što je do tebje zrazyło? Štó tu je? Sym slepy, ničo njewidźu. Wostaj mje na pokoj. Njeboj so. Rěč, što je so stało? To mi nichtó njewěri. Nichtó mi njewěri, što je so mi runje stało. Njelič jim to za hrěch, Jezuso. Tak je młody muž k njebju wołał. A ja sym jeho k smjerći zasudźił. Sym kazał: Kamjenujće jeho, kamjenujće jeho, kamjenjoćenja. A nětkohodne sym hłós słyšał prajo: Sym Jezus, nakazaj so a sćěhuj mje. Njeznaju jeho. Štó je tutón Jezus? Wón tebje lubuje. Je mje sem pósłał, zo bych tebi pomhał. Čłowječe, kak ty rěkaš? Ja rěkam za Pawoł. Pawle, stań a pój ze mnu. Ananiaso! Ananiaso! Pokoj budź z wami! Njebojće so, sym noweho přećela sobu přinjesł. Sy da ty budny, cuzeho sem přiwješ? Wěš tola, zo so tu tajnje zetkawamy a zo nas přesćěhuja? Štó wón je, Ananiaso? Njebojće so, to je woprawdźe přećel, Pawoł. Ja sym Pawoł. No a? Mje powědał, zo so jemu Jezus zjewił a zo je k njemu rěčał. Što? Jězus, naš Knjez! Haj. Ně, ně, to njewěrju. Tola, ja jemu wěrju. Knjez je mje k njemu pósłał. Sym Pawołej pomhał. Strowju was. Hananias je mi jara pomhał. Sym woslepjeł. A Jězus je ke mni rěčał. Što? Naš Jězus? Zo dyrbju so změnić, so nakazać a jeho sćěhować. Haj, sćěhuj mje. Sćěhuj mje. Sćěhuj mje. Njeznaju jeho, njewěm, kak mam jeho sćěhować. To samsne sym so tehdom tež prašała. Ale njeboj so, wón wjedźe. Je prajił: Lubuj swojeho blišeho kaž sebje samoho. Wšitko, štož sej za sebje přeješ, to čiń tež druhim. Su jeho křižowali. Je pak z mortwych stanył a smjerć přehwinył. Je był čłowjek. Njebjeski Wótc je jeho do Jeruzalema pósłał. Hakle pomału spóznajemy, kak so wšitko hromadźe hodźi. Jeho wučba, to su jeho prědowanja. Jeho skutki. Jeho znamjenja. Jeho dźiwy. To njerozumju. Kak skutki? Kotre znamjenja? Kajke dźiwy? Wodaj, Pawle, posuń so. Hladaj! Powědam ći wo kwasu w Kanje. Smějće so. Mazel tov. Mazel tov. Hercy, zahrajće! Witaj, Jězuso. Marja Madlena, budź strowjena. Madlena, změj jeho sobu a Judaša tež. Pój sobu rejować, Jězuso, pój. Jězuso, pój. Hač wón to zamóže. Ale Pětrje, to móže tola kóžde dźěćo. Wótčo, witaj. Swjaty pomocnik jo z nama dźensa. To njeje prawje, štož tu činimy. Jano! Handrijo, dobry jemu a měj sćerpnosć. Handrijo, jeli mojemu synej njedowěriš, Čehodla jeho potom sćěhuješ? Naš lud je do njewolnistwa nućeny. Romscy mócnarjo morichu našich wjednikow. A što čini wón? Hejsuje a čas zabiwa. Rejuje a so raduje. Wón je čłowjeski, jako čłowjek rodźeny, kaž ty a ja. Dopytnu, ale před tym so najbóle boju. Smy tole jednori rybarjo ze sakami na hłowdźach, naši bratřa, sotry so z ćežkimi sakami dračuja. A my dyrbjeli při nich być. Ně, handrjo, my pytamy wotmołwy a smy jeho namakali. Sćěhujće jeho, wobstajnje. Dyrbjeli to? Haj, dokelž je sej wón was wuzwolił. Na, Andrijo, Jano, kak wam dźe? Mi so tu woprawdźe lubi. Tuta radosć a zhromadnosć. Nětko pak sym lačny. Wočakń, syno, přinjesу ći karančk wina. Što je z tobu, Andrijo? Njerjewješ docyła. Mi je zašło. Hakle hdyž je lud Israel wuswobodźeny a sprawnosć nad njesprawnosću knježi, potom so raduju a bez kónca rejuju. Na tutu reju hišće dołho čakamy. Abo nihdy njedožiwimy. Jan Křćenik je nam prajił, zo sy ty tón, na kotrehož hižo zdawna čakamy, naš Mesias a wumóžnik Israela. A što činiš? Hejsuješ, piješ wino a rejuješ! Andrijo, změruj so! Jezuso, sy ty woprawdźe tón wočakowany wumóžnik? Sy ty to? Sy ty to? Kwasarjo nimaja hižo wina. Wodaj, Andrijo, jeli sym će přesłapił a zranił, je mi to žel. Chcu jenož... Jezuso! Haj, maći? Kwasarjo nimaja wina. To sym słyšał. Što pak mam ja z tym činić? Snano móhł ty. Što mam ja z tobu, žónska? Moja hodźina njeje hišće přišła. Wona je přišła. Je na času, zo Handrijej, Janej, tym tamnym, nam wšěm. My nimamy hižo wina! Jezus, zawěsće pomha. Štožkuli wam wón rjeknje, tak sčińće. Napjelńće karanc z wodu. Načerpajće nětko a donjesće brašce. Andrijo, napij so. Handrijo, Jano, wón to je. Njedwělujće, ale sćěhujće jeho. To njeje móžno! Hdźe je nałožena? Hdźe je nałožena? Kóždy čłowjek dawa najprjedy te dobre wino, a hdyž su so ludźe napili, te špatniše. Ty pak sy te dobre wino donětka schował. Njejsym. Čehodla měł to činić? Woptaj a praj, što słodźiš. To njeje móžno. Tute wino njeznaju. Wulkotna kapka. Štó je sem přiwjezł? A to połne karan wina! Zwotkel maće tute mnóstwo? Smy po přikazu tutoho Jezusa Nazaretskoho sudobja z wodu pjelnili. Hač na kromu, kaž nam to kaza, to z wodu studnje. Ale z kotreje studnje čerpa so woda, kiž słodźi kaž tute słódne wino? Štó njeby sej tajku studnju přał, z kotreje same wino ćeče? Smy ze studnje wodu do sudobjow znosyli. Wěm to cyle dokładnje, sym so po puću mjenujcy napił. Hdźe je tón Jězus z Nazareta? Chcu sej jemu znajmjeńša podźakować. Njewidźu jeho. Je da něchtó Jezusa z Nazareta widźał? Wón je swojimi přećelami do Kafarnauma wotušoł. Wěm to wot jeho maćerje. Dźiwy skutkuje a woteńdźe. Lubi ludźo, do reje při picy pójće! Wěr mi, Pawle, wo tymle kwasu ludźo dźensa hišće powědaja. To běše prěni raz, zo je swoju bójskosć pokazał. Stajnje zaso je po zdaću dźiwnje skutkował, haj, a stajnje zaso je wo Božim kralestwje prědował. Haj, haj. Haj, haj. Dopomnju so, kak je maćeri, wudowje, kotrejž bě jenički syn zemrěł, praji: Njepłakaj, měješe sobuźelnosć z njej. A dótkny so młodźenca, na marach prajo: Stań! a młodźeń stany. Jónu, wzał šěsć chlěbow. Pjeć. Pjeć chlěbow. A tři ryby. Dwě. Dwě rybje. Pohlada k njebju, požohnowa je a łamajo dawaše wučomnikam, zo bychu je ludej kładli. Wšitcy jědźachu a nasyćichu so. A z toho, štož wosta, nazběra so 15 korbow. 12. 12 korbow. Bě jich tam něhdźe 5000. 5000, to ja sam wěm. 5000 muži. Ja derje dopomnju so, jak rěčeše tehdom na horje při jězoru. Běch drje hišće mały. A tola sym sej mnoho spomjatkował. Zbóžni su chući po duchu, přetož jich je njebjeske kralestwo. Zbóžni su zruženi, přetož budźeja pokojeni. Ćichomyslni, přetož budźeja kraj wobsedźeć. Zbóžni su, kiž su głódni a lačni za sprawnosću, přetož budźeja nasyćeni. Zbóžni su miłosćiwi, přetož dóstanu miłosć. Zbóžni su, kiž su čisteje wutroby, přetož budźeja Boha widźeć. Zbóžni su, kiž měr a pokoj spěchuja, přetož budźeja synojo Boži rěkać. Zbóžni su, kiž ćerpja přesćěhanja sprawnosće dla, přetož jich je njebjeske kralestwo. Kralestwo! Zbóžni sće, hdyž was hanja a přesćěhaja a ze wšěmi wšitko złe přećiwo wam rěča mje dla. Sćěhuj mje. Wjeselće a radujće so, přetož wulke je waše myto w njebjesach. Tohodla praju wam, njebudźe-li waša sprawnosć dospołniša hač ta pismawučenych a farizejow, njepřińdźeće do njebjeskeho kralestwa. Što sej wot nas přeješ? Dźiće a prědujće. Njebjeske kralestwo je so přibližiło. Chorych wuhojće, mortwych zbudźujće, wusadnych wučišćejće, čertow wuhonjejće. Darmo sće dóstali, darmo dawajće. Njebjerće ani złota, ani slěbra, ani pjenjez do swojich pasow, ani wačaka na puć, ani dwě suknje, ani wobuća, ani kija. Dokelž dźěłaćer je swojeje jědźe hódny. Lej, ja was posyłam kaž wowcy mjez welki. Budźće tohodla mudri kaž hady a bjezlěsće kaž hołbje. Jara derje dopomnju so. Tute zbóžnoprajenja sym sej derje spomjatkował. Je přesadźić njeje scyła tak lochko. Sym jeho sćěhował mjeztym hižo wjacore lětstotki. Mi wjacore lětdźesatki. Ty zbožowny sy jeho takrjec přewodźał? No, wězo njebě wšudźe pódla. Jako je wikowarjo tehdom z templa honił. To sym ze spřećelemi w měsće powjazy pletł. Suko je so stajnje wjeselił z jemu pomhami. A tola mam mnoho zajimawych dopomnjenkow na Jezusa. Hdyž wón pozasta, zhromadźi so přeco mnoho ludźi. Haj, po wšej Judeji je prědował a k nakazanju napominał. A přeco wjace ludźi spózna, zo je wón pósłany Mesias. Běše wón k čemu sam? Ně. Bě sej jednorych rybakow wupytał, zo bychu jeho podpěrali. Jana, Jakuba, Handrija, Simona Pětra a hišće dalšich. Sym jej prajił: Njeboj so, wot nětka budźeš ludźi łowić. A hnydom syće wostajiwši sćěhowaše jeho. Běše potom woblubowany a měješe mnoho wučomnikow. Su Jezusej samo palmy słali a jeho jako wikowarja Israela do Jeruzalema witali. To je wysoku radu chětro zatrašiło. Dźěći, dźěći, njepowajće jeho. Tomašo, dajće dźěćom ke mni přińć a njewobarajće jim, dokelž tajkim słuša Bože kralestwo. Bože kralestwo! Zawěrno praju wam, štóž njepřijmuje Bože kralestwo kaž dźěćo, njezastupi do njeho. Jezuso, smě muž swoju žonu pušćić? Što je wam Mójzes přikazał? Mójzes je dowolił rozwodny list napisać a žonu pušćić. Wašeje twjerdeje wutroby dla je wam tule kazu napisał. Na spočatku stworjenja pak je Bóh jeju jako muža a žonu sčinił. Tohodla wopušći muž swojeho nana a swoju mać a stowarši so swojej mandźelskej. A budźetaj dwaj jedne mjaso. Tak zo njejstaj hižo dlěje dwaj, ale jedne ćěło. Potajkim, štož je Bóh zwjazał, njech čłowjek njedźěli. Njedźěli, njedźěli. Słyšće a zrozumće: Nic to, štož přińdźe do erta čłowjeka, čini jeho nječisteho, ale štož wuchadźa z jeho erta, to čini jeho nječisteho. Wěš, zo su so farizejojo twoju rěč zasłyšawši pohoršowali? Kóžda rostlina, kotruž njeje mój Wótc sadźił, budźe wukorjenjena. Wostajće jich. Su slepi nawodnicy slepych. Jeli pak slepy slepeho wjedźe, padnjetaj wobaj do jamy. Kajfas přińdźe. Sława a žohnowanje wyšemu měšnikej! Što so tu stawa? Sławja a chwala tutoho Jezusa z Nazareta. Wón zjawnosći přećiwo wyšim měšnikam šćowa. Powědaja, zo je wón kral. Wón zahorja swojich přiwisnikow z prědowanjom wo Božim kralestwje. Bože kralestwo? Je profet. To ja njewěrju. Je snadź falšny profet, kotryž přećiwo jeho wysokej radźe šćuwa. Wón je wočakowany Mesias, tón Jezus z Nazareta. Měr! Wón naše zakonje a předpisy swojorazne wuči, kaž by wšitke pisma cyle dokładnje znał. Jeho rěče su strašne, wobydlerjo Jeruzalema. Jeli njebudźemy so jemu přećiwić, to započnu wšitcy do njeho wěrić. A Romjanow přińdu a wozmu nam naše město a narod. Wy ničo njezrozumiće. Ani njemysliće, zo je za was lěpje, zo jedyn čłowjek za lud wumrě, hač zo cyły lud zahinje. Sława tebi, Pilatuso, zastupniko romskeho kejžara. Ach, Kajfaso. Stawa so w měsće něšto wosebite, abo čehodla je telko ludźi? Za čas swjedźenja Pescha je stajnje wjele putnikow w Jeruzalemje. Kajfaso, ty wěš, što měnju. Chcu jeno z wyšim měšnikom rěčeć. Njejsym nikoho sem zwołał. Tajkemu njewuznamnemu pućowacemu prědorjej su hodowali, su ho sana wołali. Su ho sana wołali. Kajfaso, ty přehnawaš. Romske mócnarstwo was před rubježnikami sewjera, před nomadowymi cwólbami wuchoda, před mórskimi hobrami zapada a ludźižračkami juha škita. To dyrbjeli dźakowni za wěstotu być. Měsće knježi měr. Tu njeje. Njeposłušny lud bjez porjada. Ničej lud bjez wjednistwa sće byli, jako was přewzach. Pilatuso. Kajfaso, čeje wobličo widźiš na dinaru? Kejžarowe. Ty so dopominaš, što je ći tutón, kak jeho mjenuješ, tutón njewuznamny prědar. Haj, haj. Tutón Jězus z Nazareta před něšto dnjemi rjekł: Tuž dajće potajkim, štož je Bože k Bohu a štož je kejžarowe kejžarjej. Ty znaješ jeho mjeno? Kajfaso, njezabudź, moji wuskóšowarjo su jara spušćomni. So widźimoj. A potom je wothěł Pilatus, naš prokurator. A Kajfas? Kajfas, tón je so złobił, dokelž je Pilatus jeho směšił. Kajfas je Jezusej wumjetował, zo ludej pisma wopak wukładuje. To jemu njepřisteji a lud tak a znak ničo njewopřimnje, je rjejł. Kajfas je za sebje pytnył, zo so něšto strašneho bliži. Ale to strašne je njewidźomne, zakryte, cuze, schowane. Tajki strach mysle zamući a strašne mocy wubudźi. A što je Kajfas činił? Je wysoku radu zwołał. Tutón Jězus nas stajnje znowa před ludomu wusměšuje. Kak móže jednory muž z Nazareta tak mócnje skutkować? Wón, kiž njedodźerži zakonje profetow. Wón, kiž čuwa přećiwo našim mócam. Wón čini samo spodźiwne znamjenja. Chcemy z nim hodźiny trajace rozmołwy? My dyrbimy raznje zakročić. Pakmy a přikaz Mojzesa, pak Jězus z Nazareta! Mamy pak jako wysoka rada tež wěstu zamołwitosć? Měli jemu pasle stajić. Pasle, kotrež jeho poraža a zniča. Wón přińdźe kóždy dźeń do templa. Tam móhli jeho zajěć. To by njemudre było. Runje nětko, za čas swjedźenja Pescha, hdyž je wjele putnikow w měsće, njemóžemy jeho prosće zajěć. Chcemy tu wěčnosće dołho čakać, hdyž je swjedźeń nimo? A njejsu čakali, su sej přeradnika wupytali, abo lěpje prajene, přeradnik je so k nim namakał. Judaš. Judaš Iskariot. Japoštoł a přećel Jezusa, chcyše jeho před najhóršim škitać. Ale je to nawopačnje docpěł. Chcyše jeho zajeće a nic smjerć. Chcyše žiweho Jezusa mjez žiwymi a nic morjeneho do rowa połoženeho. Tola, kak móhł Jezus potom z rowa stanyć a nas wšitkich wumóžić? Smjertny wusud bě trěbny. Ester! Sara, sy ty tu? Haj! Hdźe sy, Sara? Ja će njewidźu. Tu! Maš smólnicu? Hdźe je tu? Ju zale! Haj, mam smólnicu, widźiš ju? Haj, nětko, dočakaj, přińdu. Ja tebje njewidźu. Ester! Sara, njemóžu přespěšnje. Tule sym. Pój. Haj. Nimamy čas, pój. Haj. Njemóžu tak spěšnje. Sara. Pój. Spěšnje. Nětko nimaš tež. Kelko z nich so dźens tu zetka? Čakaj. 12 a Jezus z Nazareta. Jich nawoda. Znajiš jeho wosobinsce? Ně, ale wo nim so telko powěda. Haj. Zbliska jeho hišće zetkała njejsym. Njeje ći znate, kak wulkotne wón skutkuje a chorych wustrowja. Haj. Kak w přikładach powědajo, haj, naš lud wuwučuje, haj, a k dobrym skutkam pohanja. Haj. Smólnicy? Smólnicy. Dyrbimoj rumnosć wobswětlić. Pětrje, pój. Noze mi njebudźeš myć. Nihdy da nihdy. Štož ja činju, to ty nětko njezrozumiš, ale zrozumiš pozdźišo. Jeli zo ći noze njewumyju, njezměješ podźěla na Božim kralestwje. Knježe, da mi njewumyj jeničce noze, ale tež ruce a hłowu. Štóž je so wumył, tón trjeba sej jenož hišće noze wumyć a je wšón čisty. Tež tebi chcu noze wumyć. Ně, to njemóžeš. Sym tola słužowna. Ja dyrbjała tebi noze myć. Rozumiće, što sym wam sčinił? Wy rěkaće mi Mištrje a Knježe, a maće prawje, přetož to ja sym. Jeli pak sym wam ja, Knjez a Mišter, noze wumył, maće tež wy jedyn druhemu noze wumyć. Sćěhujće mje. Sym wam mjenujcy přikład dał, zo byšće wy tež tak činili, kaž sym ja wam sčinił. Zawěrno praju wam, słužownik njeje wjetši hač jeho knjez, ani posoł wjetši hač tón, kiž je jeho pósłał. Jezuso, čehodla sy nadobo tak zrudźeny? Zawěrno praju wam, jedyn z was mje přeradźi. Štó to je? To ja njewěrju. Jara sym žadał z wami tute jutrowne jehnjo jěsć, prjedy hač budu ćerpjeć. Přetož praju wam, zo njebudu je hižo jěsć, downiž so njespjelni w Božim kralestwje. To je moje ćěło, kiž so za was podawa. Wzmiće a rozdźělće sej mjez sobu. Čińće tole na mnje spominajo. Njebudu wot nětka hižo pić wot tutoho płodu winowca, hač do woneho dnja, hdyž budu jón na nowe wašnje pić z wami w kralestwje swojeho Wótca. Tónle keluch je nowy zwjazk z mojej kreju, kiž so za was wuliwa. A hišće něšto mam wam rjec. Njewadźće so mjez sobu, štó z was je drje najwjetši. Štóž je mjez wami najwjetši, budź kaž najmjeńši. Štóž je předstajeny, budź kaž słužownik. Štó da je wjetši, hósć abo tón, kiž jeho posłužuje? Ale ja sym mjez wami kaž tón, kiž posłužuje. Wy pak sće wutrali ze mnu w mojich spytowanjach. Tohodla wotkazuju wam kralestwo, kaž je mi je mój Wótc wotkazał, zo byšće w mojim kralestwje jědli a pili za mojim blidom. A sedźeli na trónach a sudźili 12 israelskich splawow. Judašo, štož chceš činić, to sčiń spěšnje. Knježe, z tobu sym hotowy hić do jastwa a tež do smjerće. Zawěrno ći praju, zo ty mje dźens, tutu nóc, prjedy hač kokot dwójce zaspěwa, trójce zaprěješ. A byrnjež bych wumrěć měł, njezaprěju će! Dokal dźemy? Do zahrody Getsemani na Wolijowu horu. Knježe, nawuč nas so modlić, kaž je tež Jan swojich wučomnikow wučił. Hdyž so modliće, prajće: Wótče, swjeć so twoje mjeno, přińdź twoje kralestwo. A wón dyrba šmaja, nětko, hdyž moch, tej tej malkutach. Nech w Tiberianach, aj Kana dyrba šmaja, a Haulan lachma, hdyž sun Kanan Joana. Waš plan, Reuben, Wochtehen. Tutón Jězus so mi lubi. Sćěhuj mje, je prajił. Jeho sćěhować? Ale dokal? A sym tomu docyła kmana? Chcu jeho sćěhować. Ćišina zymna wobjima mje, wječor so miń, je posledni. dźak tebi, hwězdnišo na zemi. Začuće ćěło přeliwa, zo budu jutře zrudźena. Słužownej kazam, sćěhuj mje, tebi dam žiwjenje. Tinko! Heinčko! Tinko! Heinčko! Tinko! A, tam stej. W swěrnej dušce wostajće stejo. Haj, rjenje, rjenje so waju nankosym. Dołho dyrbjach pytać a samo stadło wopušćić, ale próca je so wudaniła małej młodej jěnjačce. Nětko pak spěšnje wróćo do stadła z wamaj. Pójtaj. Tu so črjóda ludźi bliži. Što činja tući dźensa wječor w zahrodźe Getsemane? Wótče! Wótče! Wótče, čehodla? Chceš-li, wzmi tutu keluchu wote mnje. Tola nic moja, ale twoja wola so stań. Přetož tohodla sym na swět přišoł. Sym na swět přišoł, dokelž bě to twoja wola. Sym hotowy jón zaso wopušćić. O, Wótče, jeli njeje móžno, za tutón keluch nimóže, bjez toho, zo z njeho piju. Tak njech so stanje. Tak njech so stanje. Tak njech so stanje. Sćěhuj mje. Čehodla spiće? Čehodla spiće? Stańće! Stańće a modlće so, zo njebyšće do spytowanja přišli. Stańće! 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 Spytowanje. Judašowa přerada? Pětrowe trónje zaprěnje? Spytowanje. Něšto spytać, štož je mi wědomje zakazane. Spytowanje. Něšto činić, štož njeje dowolene. Spytowanje. To dyrbja krykować. Napřećo dźěłać. Spytowanje. Sćěhuj mje, je tehdy prajił, dokelž je wědźał, zo tam schowane wšitko wobkedźbuju. A ja sym jeho sćěhował. Jezus, Jezus je so krawy płót płaćił. Krawy płót! Tak jara je so křiwdowanja a hrubeho chrostanja bojał. A tola je so za jězd dał. Wědomje a dobrowólnje. Je znał wusud přichodneho dnja. A što bě z japoštołami? Sy widźał? Wšitcy su rozćěkali. 30 slěbornjakow je mi na bědu połožił. 30, 30, 30, nic 10, nic 20, 30. Za jenički powjaz. Je drje to sylny powjaz, ale 30! Što z nimi činju? Pól chcu snadź dźělić. Chceš ty? Ty? Chceš ty? Abo rozbrojić? Tuwol, nowy wóz z konjom. Abo samo dwaj, abo štyri, abo šěsć, a třichu na wóz. Pytnu runje, kak mje tajke mnóstwo pjenjez rozpjerši. Ale čehodla čłowjek nanowo tak spodźiwnje mysli? A čehodla sym po zdaću kaž wotwisny wot mamona, tak znjeměrnjeny? Judašo, sy ty wobłudnił? Judašo, što sy nam to načinił? Sy Jezusa přeradźił. A nětko před nami, twojimi přećelemi, ćěkaš? Zo bě to wopak, to běš zawěsće sam, ale nichtó njeje bjez zmylka. Smy tola Jezusowi přećeljo. Njejsy da jemu připosłuchał. Za mnje su jeho słowa tež druhdy njezrozumliwe. Ale tola sym jemu připosłuchajo to prawje zrozumić spytała. Judašo, wón ći woda. Ně, wón je ći hižo wodał. Česćeny prokurator našeho sławneho romskeho kejzara! Sy mučny, njemóžeće z tym čakać? Njeby-li so wo tajkeho hrózbneho złóstnika jednało, njebychmy će tak zahe mylili, ale po swojim zakonju chłostali. No tak. A kotreho złóstnistwa jeho winujeće? Wón je so na wšelakore wašnje na našim zakonju přešoł. Što mje waš zakonj stara? Wzmiće sej a sudźće jeho wy po wašim zakonju. Wysoka rada jeho smjerće winuje. Smjerće? Nětko smy přišli, zo by ty, kiž maš jeničce tomu prawo, jeho zasudźił. Što da je skućił? Wón ma wumrěć! Wumrěć! Wumrěć? Kotry zakonj je přestupił? My mamy zakonj a po tutym zakonju ma wumrěć, přetož mjenuje so Boži Syn. My smy tute bohanje sami z jeho erta słyšeli. Bohanjenje! Bohanjenje! Nimaš ničo lěpšeho hač bohanjenje? Njeje to winy dosć, hdyž so sam za krala Israela wudawa? Wón sćuwa lud a spjećuje so kejzarjej. Słyšiš, što ći porokuja? Što na to prajiš? Hlejće, wón mjelči, njezaprěje to! Wón mjelči a připóznawa z tym złóstnistwo! Zasudź ho! Haj, na křiž z nim! Słyšiš jich wobskóržbu? Što na to wotmołwiš? Njewěš, zo mam móc tebje dać křižować abo na swobodu pušćić? Ty njeby žaneje mocy měł, hdy njeby tebi zwysoka data była. Sy ty kral Židow? Prajiš to sam wot so, abo su ći to druzy wo mni rjekli? Sym ja Žid? Měšnicy a wučni twojeho ludu su mi tebje přepodali. Woni ći wumjetuja, zo mjenuješ so kral Židow. Moje kralestwo njeje z tutoho swěta. Hdy by moje kralestwo z tohole swěta było, to bychu moji słužownicy wojowali, zo bych Židam přepodaty njebył. Ale moje kralestwo njeje wotud. Potajkim sy ty kral? Hdźe wone je, twoje kralestwo? Haj, ja sym kral. Tomu sym so narodźił a na swět přišoł, zo bych prawdźe swědčił. Kóždy, kiž je z prawdy, słyši mój hłós. Što je prawda? Štož je w Jeruzalemje prawda, to le ja postajam. Kajfaso, dam jeho wušikać, z tym jemu błudne mysle wubijemy. Wušikać! Božo luby, přestań! Što maš? Prošu, přestań! Jeho dla sym dźensa włosnje wjele přećerpjała. Žadaj jeho smjerć, dam jeho jenož wušikać. To jeho změni kaž kóždeho před nim. Ale što je złeho skućił? Hdyž bych to wědźał, praja zo. Prošu, přestań ze šwikanjom. Wón je něchtó cyle wosebity. To dosa! To dosa sym přikazał! Sy wołnił! Wušikać sym prajił a nic! Mam da ja jeno ze głupakami činić. O, króna! Nětko sy woprawdźity kral! Króna změnićena! Sćěhuj mje. Wróću wam ja to, ja jeho k smjerći njezasudźu. Žónska, pój. Pilatuso, njeje to wulka přerada, hdyž so něchtó sam za krala we prowincy kejzara postaja? Njezasłuži sej wón za to smjerć? Njeje to hišće winy dosć, zo by njemjeł do cyłeho kraja přinjesć, hač sem do Jeruzalema? Haj, žadamy sej jeho smjerć! Zjawne a wědomje Boha hani! A to chłosta so ze smjerću! Ně! Jak? Hlejće, Nikodemus a jeho přiwisk. Kajka to ma horska. Nikodemus. Bratřa, njesłuchajće na njeho. Tež druhich profetow su hižo zasudźili. Sće mudri a mjenujeće so wučeni, ale sće zaslepjeni, połni hidy, zawisće a złosće. Njeposkajće na njeho! Njedajće so zamylić! Słuchaće na wyšeho měšnika Kajfasa. Chwała dźěćom Abrahama! Wuchowajće naš lud před njezbožom a zahubu! Na křiž z nim! Ně! Na křiž z nim! Ně! Na křiž z nim! Ně! Na křiž z nim! Słyšiš, što woni reja? Wěš ty, što to rěka? Je pola was wašnjom, zo wam k wysokemu swjedźenjej jedneho z jastwa pušću? Chceće potajkim, zo wam tohole krala Jězusa pušću? Ně! To nic! A koho potom? Jezusa! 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 Barabasa! Tón pak je morder. Što je wam Jezus tak złeho načinił? Što? Je falšny profet. Mjenuje so Mesias. Pilatuso, daj nam Barabasa. A što z Jezusom? Na křiž z nim! Wón ma umrěć! Na křiž! Křižuj jeho, křižuj, wón ma. Křižuj jeho, křižuj, wón ma. Křižuj, křižuj jeho, křižuj, wón ma umrěć. Słyšiš, prokuratoro? Lud žada sej jeho smjerć. Wašeho Mesiasa mam dać křižować? Hewak, njejsy přećel kejzara? Česćeny prokuratoro, čehodla z wusudom tak wahaš? Njedawno hakle sy něšto stow ludźi, jenož dokelž su přećiwo kejzarej protestowali, bjez wulkeho sudniskeho jednanja wot swojich wojakow zabić dał. A nětko wahaš? Tuž Njech tak je. Sym njewinowaty na kreji tutoho sprawneho. To je waša wěc, tak křižujće jeho. Kak surowy móže čłowjek napřećo sobu čłowjekej być? Tajku martru je za nas njesł. Jeho ćěło su rozbili ranu při ranje. Tola Jezusowu wolu njejsu złamali. Jeho poselstwo hač do kónca bě lubosć. Chcych jemu pomhać. Tola kak? Jeho woči jasnej a lubej mi rjeknyštej: Sćěhuj mje. Pontius Pilatus, mój mandźelski, luby nan, nochcyše jeho morić. Ně, ale tón zasakły lud, kiž njewěrješe, zo je wón naš wumóžnik. Wón je mojemu mužej hrozył. Wón dyrbješe jeho křižowanje přikazać. Wón dyrbješe, wón dyrbješe, wón dyrbješe. Jezusa su kaž jehnjo k rězu wjedli. Chcych sobu na Golgotu. Tola sukar nochcyše mje sobu wzać. Njebychu mje spóznali. Mějach dźě tute rubiško. Hišće jónu! Njesměm tebje sobu wzać! Wzmi mje sobu, prošu! Ně! Prošu! Nochcu će sobu wzać! Wzmi mje sobu! Njejsym docyła zrozumił, čehodla dyrbi so křižować. Wón njeje so spjećował. Wumjetuja jemu bohahanjenje. Wón pisma a zakonje wašich wótcow rozłožuje a wukładuje, a to woni jemu wumjetuja. Aha. Wón to starodawno znate na nowe wašnje wuwědomi. Wón zaměša potajkim to staroznate z nowym? Haj! Tuž so njedźiwam, zo tak zasakle roža maja strach a wobaraja so. Woni wědźa, jeli njezachowaja to zwučene, so mnoho wěsteho a wobstajeneho zhubi. Boja so noweho. Haj! Ja nětkole pojědu na Golgotu. O, wzmi mje sobu, prošu! Ně, to je zakazane. Prošu. Ale žónska, sy ty? Ty sy mandźelska Poncija Pilatusa. Wěm. To ja njesměm. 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 Hibaj so! Dale! Skokša! Budźe na nic kónce! Sćěhuj mje. Pój, dale, pój! Hibaj so! Pój! Hibaj so! Dale so, pój! Hibaj so! Hibaj so! Dale so! Pój, dale! Dale so! Hibaj so, Satane, pój! Hibaj so! Dale so! Hibaj so, wětšy čas, pój! Hibaj so! Wupoko! Što podaš na bloku, stajnje dale! Hej, mužo! Hej, ty tam zady! Ja? Haj, ty! Čehodla? Pomhaj tón křiž tež! Čehodla, Runeja? Na bloku! Njeprašuj so, to je přikaz! Pomhaj jemu, pój! Pomhaj, pój! Pomhaj křiž tež! Pój, pój! Dale, dale! Hibaj so, pój! Pój, hibaj so! Dale, Weronika! Weronika! Što z tobu je? Tak blisko jemu hišće ženje była njejsym. Mjezwočo je tak zbite, ale žaneje hidy. Sćěhuj mje. Wón je woprawdźe Boži Syn. Pój sobu. Čehodla? Weronika, tón, kiž pomha křiž njesć, to je mój wuj, Simon z Cyreny. Sym Jezusej tež jónu pomhał, ale potom su mje wojacy wuhnali. Pój sobu. Što so tam stanje? Ja ničo njewidźu. Wólče, pój, pój, mam jednu ideju. Sydń sej mi na ramjo, potom lěpje widźiš. A powědaj, što so tam stanje. Křiž leži na zemi. Nětko jemu wojacy drastu z ćěła toraja. Nětko su jeho na zemju ćisnyli. Dwaj wojakaj wadźitaj so wo jeho drastu. Wo jeho drastu? Wo jeho drastu? Tak je so nam wěsćiło. W pismje steji, wo jeho drastu mjetaja lós. Jedyn wojak ma horźe tajke wulke, a nětko, o ně. To njeje ničo za twoje woči. Pój, zalěz zaso dele. A cyle horjeka su tafličku přibili. Njewěm pak, što na njej steji. No, zawěsće jeho mjeno. Sława tebi, kralo Židow! Přestań jeho hanić. Mój smój hrubježnikaj a smój sej chłostanje zasłužiłoj. Wón nic. Hej ty, kralo, zlěz z křiža a pomhaj tež namaj. Eli, Eli, lama sabachtani? Wón Elija woła. Tež Elija jeho njewuswobodźi. Mój Božo, mój Božo, čehodla sy mje wopušćił? Druhi je pomhał, sam sebi njemóže. Wón je izraelski kral, štóž nětko zlěze z křiža, potom chcemy jemu to wěrić. Ty, kiž chceše tempel zwotować a jón za tři dny zaso natwarić, wumóž sam sebje, sy-li Boži Syn, zlěz tola z křiža. Wótče, wodaj jim. Jeli sy woprawdźe Syn žiweho Boha, Jezuso, spomń na mnje, hdyž přińdźeš do swojeho kralestwa. Zawěrno ći praju, dźensa hižo budźeš ze mnu w paradizu. Jano, hlej, twoja mać. Žónska, hlej, twój syn. Mějće so pić. Tumaš! Dokonjane je. Wótče, do twojeju rukow poručam swojeho ducha. A wšě črjódy tych, kotřiž běchu so tutemu dźiwadłu zešli, bijachu so na wutrobu, hdyž widźachu, što je so stało. Jako pak stotnik wuhlada, što by so stało, chwaleše Boha prajo: Zawěrno, tutón čłowjek bě sprawny. Wšitcy jeho znaći pak stejachu ze strachom znazdala. Muž z mjenom Józef, čłon wysokeje rady, dobry a sprawny muž, njebě do jich wobzamknjenju a rozsudu přizwolił. Wón pochadźeše z judejskeho města Arimateje. Tón dóńdźe Pilatusej a wuprosy sej Jezusowe ćěło. Potom wzachu ćěło z křiža a je pochowachu. Jako pod křižom stejach, widźach Mariju, Jezusowu mać. Je cyły čas při nim była a wšitko znjesła. Tajka sylna, lubosćiwa, dobra mać. Hubje mjelčeštej, ale jeje wutroba rěčeše: Hlej, sym słužownica Knjeza, stań so mi po twojim słowje. Haj, Pawle, to wšitko je moje žiwjenje změniło. Sym zbožowny a dźakowny, zo je Jezus tebje pósłał, zo by mje ty namakał. Pokoj budź z tobu, Pawle. Pokoj budź z tobu. Moje stadło pase so při měšćanskich wrotach. Nochcu je strachej wudać. Dyrbju woteńć. Pokoj budź z wami. Wočak. Póńdu z wamaj. Nochcu sama přez město. Pawle, chcu ći něšto pokazać. Pokoj budź z tobu. Pokoj budź z tobu. Žónska, ty cyły čas mjelčiš? Sy Jezusa tež zetkała? Haj, to sym. Při jeho ćerpjenju běch jemu hač do kónca na křižu cyle bliska. Byrnjež wojacy jeho bóle hanili a bili, sapaše lubosć z jeho wočow. Křižowanje same běše to najhórše. Čehodla wo tym njerěčiš? Sym so wustróžała, jako sy sem přišoł. Čehodla? Dokelž će znaju. Smój so hižo raz zetkałoj, jako sy młodeho diakona Šćěpana kamjenjować dał. Słyšach, kak sy jeho wotprawjenje přikazał, Saulo. Njejsym hižo wone Saul, kajkož sće mje prjedy znali. Jezus je mje změnił. Sym so nakazał. Wón je Wy sće mi woči wotewrili a nowy puć pokazali, po kotrymž nětko du. Dźi, daj so wukřčić a wozjewi cyłemu swětej jeho dobre poselstwo. Zmi tele rubiško, tutón dźiw, kotryž je Jezus nam zawostajił. Jezus je jako čłowjek mjez nami bydlił. Wón je so za nas woprował, ale wón je žiwy. Žónska, kak rěkaš? Sym Weronika. Pawle, wodam ći z cyłeje wutroby. Što mi wodaš? Šćěpan bě mój najmłódši brat. Ně, to njewěrju! Ně, to njeje móžno! Ně, to ja njewěrju! Tomašo, Tomašo, što je z tobu? To ja njewěrju! Što njewěriš? No, zo je Jezus žiwy a row prózdny! Chcych my ćěło žałbować, ale row bě prózdny. Row bě wotewrjeny a wulki kamjeń tón bě wotwaleny. To ja njewěrju! Jenož ruby tam ležachu, do kotrehož bě jeho ćěło zawobalene. A jandźel, sněh-běły jandźel. To ja njewěrju! Wón so nas prašeše, što pytamy žiweho mjez mortwymi? A potom je prajił, zo njeje Jezus w rowje, ale zo je stanył. Kak stanył, sym so sebje prašała. To ja njewěrju! Jandźel je wotmołwił. Je prajił: Čińće, kaž je wam rjekł, jako bě hišće w Galileji. Syn čłowjeka ma so přepodać do rukow hrěšnikow. Ći zbija jeho na křiž. A na třećim dnju stanje z mortwych. To ja njewěrju! To ja njewěrju! Haleluja! Ně! To ja njewěrju! Ně! To ja njewěrju! Ně! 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 To ja njewěrju! Haleluja, Tomašo! Haleluja! Tomašo! Tomašo, mój z Janom smój jeho tež zetkałoj. To ja njewěrju! Haj, po puću do Emausa je namaj pismo wukładował. Ale spóznachmoj jeho hakle při łamanju chlěba. A wy mysliće sej, zo je Jezus woprawdźe žiwy? Haj, dokelž smój Knjeza tež widźałoj. To ja njewěrju! Haj, woprawdźe, To ja njewěrju! Jeli njewuhladam na jeho rukow moje buzne hosći, a jeli njepołožu swój porst na ranu, a jeli njepołožu swoju ruku do jeho boka, njebudu wěrić. Pokoj wam. Jezus. Jezuso. Pokoj wam. Tomašo, połož swój porst sem a wohladaj moje ruce a podaj swoju ruku a połož ju do mojeho boka a njebudź njewěriwy, ale wěriwy. Mój Knježe, mój Božo. Dokelž mje widźiš, wěriš. Ale zbóžni, kotřiž njejsu widźeli a wěrja. Jezuso, wodaj mi moje dwěle. Mi je wšitka móc data w njebjesach a na zemi. Sprawna lubosć je Jezusowe poselstwo. Wón wjedźe, tež hdyž to njepytnjemy. Wodawać móc je dar. Wodawanje same zraduje a spokoja čłowjeka. Štóž jeho pyta a znamjenja spóznaje, tón jeho namaka. Prěnju kročel sej zwažić, hačrunjež sy sej njewjesty. Haleluja! Nic z wočomaj, nic z rozumom, ale z wutrobu maš na jeho dobre poselstwo słuchać. Haleluja! Dźiće tohodla a wučće wšitke ludy. Křćiće jich w mjenje mojeho Wótca a wučće jich wšo činić, štož sym wam kazał. Njebojće so, ale budźće zmužići. Ja sym z wami wšitke dny do skónčenja swěta. Sćěhujće mje. Luby Jezuso, je to nětko kónc? Ně, dočakaj. Pawle! Pój. Hramo so, to njeje kónc. To je spočatk. Haleluja! Haleluja! 800 lět wosada Chrósćicy, gmejna Chrósćicy. W tutym lěće smy njesměrnje wjele wjerškow dožiwili a ludźo tu ze wsy, z wosady a z dalšich wosadow su nam byli k pomocy, su mnoho naloj stajili, štož je wjele ludźi do jednoty wjedło, tež tutón projekt Sćěhujmje lětuši pasion je mnohich wjazał do jednoty. Wy sće jara wjele inwestowali, wosada Chrósćicy, gmejna Chrósćicy, kaž je knjez Hančik hižo prajił, wjele w pozadku. Wšitkim wam jako wosadny farar w tutym jewišću směm z wutroby zapłać Bóh prajić za wšo, štož je so radźiło, wosebje tež za dźensniši wječor. Lubi hrajerjo, lubi hosćo, smy dźensa wječor čestneho hosća mjez nami witali, ministerskeho prezidenta kraja Sakskeje, knjeza Michała Kretschmera. Lieber Herr Ministerpräsident, ich bin sehr erfreut, dass Sie uns heute Abend zu dem Passionsspiel besucht haben und lade Sie gern zu uns auf die Bühne ein und würde mich über ein Grußwort von Ihnen freuen. Und ich dachte, es gibt noch einen zweiten Teil, bei dem ich mitspielen soll. Ich weiß gar nicht, was ich so richtig sagen soll. Es ist so bewegend. Es ist so großartig, was Sie heute Abend und in den letzten Tagen hier für andere Menschen gezeigt haben. Wir sind, glaube ich, alle miteinander unglaublich dankbar. Ja, vielen Dank erst einmal. Wissen Sie, Geschichte, Glauben, unsere Kultur, die lebt dann, wenn sie von Menschen immer wieder auch mit Leben erfüllt wird. Und diese Passionsspiele, die es hier bei Ihnen in Crostwitz gibt, das ist etwas, was so magisch ist und was so sehr anderen Menschen unseren gemeinsamen Glauben vermittelt, das kann man eigentlich gar nicht in Worte fassen. Wir sind heute hier zusammen mit einer großen Gemeinde aus ganz Europa, die Europassion aus 10 Ländern. Seien Sie alle herzlich willkommen und die Freunde aus Bayern, aus dem Erzgebirge, aus dem Eichsfeld haben schon auch erzählt, wie großartig das alles ist. Wir können sehr, sehr dankbar sein, dass es Menschen gibt, die im Ehrenamt so etwas Großartiges auf die Beine stellen. Unser christlicher Glaube, der ist dann lebendig, wenn wir ihn leben. Mit Liebe, manchmal auch einem Augenzwinkern, wie wir das heute gesehen haben, und über alle Generationen. Lasst uns das behalten. Lasst uns mit dieser Liebe weiterhin leben. Bleiben Sie behütet. Gott schütze Sie. Vielen Dank für Ihren großartigen Dienst. Ja, liebe Crostwitzer, gleich zweimal auf die Bühne kommen nochmal, um von einem zweiten Präsidenten noch ein paar Worte hören zu dürfen. Mein Name ist Thomas Hummel, ich bin Präsident der Europassion. Das klingt groß. Das ist eine große Familie, die ich vertreten darf, wo ihr ein besonderer Teil von seid. Wir sind 80 Gruppen aus 16 europäischen Ländern, eine ganz große Familie in Europa, wovon einige heute hier waren. Und die letzten Worte, das ist nicht das Ende, Das ist der Anfang. Das ist eure Botschaft heute gewesen. Folgt mir nach. Wir haben die letzten Tage hier bei euch eure Kultur, das Besondere, das Sorbische kennenlernen dürfen. Und das kleinste Volk Europas hat die größte Botschaft der Menschheit heute sowas von überzeugend auf die Bühne gebracht. Ich danke euch von ganzem Herzen. Und besonders freut's mich, dass ihr, die Jungen, die Botschaft weitertragt. Und ganz stellvertretend.